Oke. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hello. Cantiknya natural ya. Oh, sini mah haree de'it. Surprise. Jadi kayak orang YouTube gitu. Hai. Halo. Maluk sira, agora ami iha ona studio makeup nian. So, ha'u hakarak fó koñese nia ba maluk sira hotu, Lauren Pires. Lauren Pires, Lauren Pires no nia lori programa oin rua iha GMN, nia lori programa Sista ho programa Happy Weekend ya. Jadi iha ohin loron ida-ne'e ha'u hakarak halo makeup dramatik uitoan ho nia. Estreia husi programa Sista nian no ida-ne'e sambil ha'u halo Q&A ho nia, no mós sharing tips balu ne'ebé ke nia iha ba maluk subscriber sira, no mós bele husu ha'u kuandu iha dúvidas ho produtu makeup ne'ebé ke la cocok ho oin, bele husu. Ya, jadi programa sira-ne'e Halai Entertainment duni. Jadi ko'alia kona-ba artista sira-nia lifestyle, gosip, apalagi itu ida-ne'e, iya, gosip-gosip ne'e iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Jadi ohin loron iha edisaun ida-ne'e ha'u hakarak halo makeup dramatik uitoan ho nia. Ita sambil makeup, depois Q&A. Oke guys, jadi antes ha'u atu makeup ne'e ha'u mesti uluk oin lai ya guys. Oh, sana, mais ou menos ó-nia kulit ne'e sensitivu ho produtu makeup ruma ka lae? Mais ou menos durante ita-nia koñese malu, hasoru malu ne'e kan, ha'u makeup ó ne'e, overall, to'o agora ne'e sei di'ak hotu. Mas antes ida-ne'e ó pernah makeup iha Iya, iya, makeup artist ruma atau ida-ne'e halo ó-nia kulit estraga ka lae? Iya, pernah, Kak Zilo. Pernah ha'u syuting, ha'u lakohi temi sé nia product, ou sé mak makeup ha'u, lakohi temi ne'e. Maibé iha balu ne'ebé mak makeup ha'u, ha'u sente hanesan la cocok ha'u-nia oin ida, sensitivu tebes. Jadi ha'u loron ida de'it, Kak Zilo. Ha'u uza loron ida, ha'u-nia oin sente hanesan katar para mate. Katar, depois jerawat komesa sai, mak dehan, oh, mungkin produk ida-ne'e la cocok ha'u-nia oin ida. Entaun ha'u hatete ba maun ne'e, maun ne'e para tiha produk ne'e, foin ha'u-nia oin foin di'ak. I ha'u lakohi temi produk ne'e saida, maibé ya ida-ne'e. Jadi ida-ne'e ha'u apply hela moisturizer, depois mak foin tama ba base foundation. Agora ha'u apply fila fali foundation, no ida-ne'e ha'u hakarak husu ona pergunta ida ke serius. Lauren, oinsá mak ó bele terjun ba iha dunia entertainment ida-ne'e, liu ó hakarak sai hanesan aprezentadora iha artista nian? Konta ó-nia story. Oke, Jack. Foufoun ha'u atu sai aprezentadora iha GMN. Primeiru sira loke vaga, ha'u rona vaga, sira loke vaga dehan presiza presenter ba programa Sista. Entaun ha'u rona ida-ne'e, entaun ha'u mai apply tiha. I no mós sira husu ha'u kona-ba ha'u-nia baze ba aprezentadora nian ka, iha esperiénsia ruma ka lae, ha'u hatete ba sira saida, Kak Zilo? Ha'u dehan ha'u-nia esperiénsia kona-ba aprezentadora la iha. Maibé ha'u iha hakarak sai hanesan aprezentadora iha GMN. Mungkin sira tertarik atau apa, ha'u la hatene. Ha'u kan ha'u-nia background la'ós aprezentadora. Emang ó modal cantik doang ya? Aduh, ya ampun, enggak sih. Emang cantik kok, ini bonita. Ne'e maibé ha'u rona sira telefone ha'u, dehan sira simu ha'u. Entaun loos ona ha'u mai, momentu ne'ebá langsung ami syuting kedas programa Sista. No sai hanesan aprezentadora programa Sista. I foufoun ne'e grogi. Terus, terus. Kak Zilo hatene de'it kan ita nunka iha esperiénsia dehan sai hanesan aprezentadora ka lae. Foufoun ita mai ita tenke haree ba apa kamera sira-ne'e, kamera barbarak, agora ai, ha'u hatene kan hanesan grogi para mate, ha'u-nia laran ne'e, ai Jesus, ha'u atu ko'alia hanesan ba. Neineik, neineik, ba neineik, ya komesa toman ona. To'o agora. Oke, jadi base-nya ne'e ó la'ós aprezentadora ida. Ha'u. Hanesan husi ki'ikoan sira-ne'e ó lori programa ruma iha eskola ka lae? La iha, la iha liu. Ne'e ha'u-nia background la'ós aprezentadora sih, la iha. Agora ha'u universidade la foti be kona-ba komunikasaun ka. Halai ketak liu. Ya. Oke. Tapi nggak apa-apa kan, ida-ne'e esperiénsia hotu. Aumenta ita-nia esperiénsia. I no mós ha'u iha ne'e mós freelance de'it, sira presiza ema freelance. Jadi, Oke, jadi ha'u hakarak husu loloos ne'e Lauren husi munisípiu ne'ebé, tanba la'ós ha'u mesak mak atu hakarak hatene, maibé maluk sira subscribe sira ne'ebá mós hakarak hatene, Prima ne'e husi munisípiu ne'ebé. Karik hakarak hatene loos. Oke. Please. Ha'u husi Lospalos. Cuma ohin Kak Jilo dehan kayak hanoin hanesan ne'e? Ya, hanesan ema luar negeri sih, gitu loh. Ya, ha'u-nia mãe mix Timor ho Austrália, Austrália Portugal sih. Avó ema ne'ebá. Oh, jadi raan ne'e la'ós puru Timor loos ida. Timor puru mak. Lae, lae, nafatin ha'u, tetap Timor. Timor nafatin. Enggak. Apa husi ha'u-nia pai ke lae, tuir ha'u-nia pai berarti ha'u ema Timor. Iya. Timor asli. Ha'u seidauk dehan ó ema Timor kalau. Tapi raan lah, ya udahlah. Kak Jilo, Kak Jilo. Masih dapat kita ruana. Ya udah. Oke. Jadi agora daudaun ne'e idade hira ona? Idade mós tenke, Kak Jilo. Please, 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 please. Ha'u 21. Tuan liu. Sebenarnya lah. Ya. Ya. Berarti 21 berarti udah punya pacar ya? Udah. Oke. Iya, udah. Iha dukungan ka lae? Sin, sin. Iha suporta, iha suporta husi inan-aman ou família sira ne'ebé ke balu suporta, balu lae. Ne'e iha ka lae? Oh, to'o agora sih, liafuan ha'u tamat i to'o agora, ha'u-nia família sempre suporta ha'u, 100%. Sira sempre suporta ha'u to'o agora. Programa atu la'o ona, ha'u atu syuting ona. Sira sempre telefone ha'u dehan agora nusá. Agora atu syuting ka lae, sira atu sai tuku hira, hanesan ne'e. Jadi sira kepo loos, sira hakarak ida. Oke. Sai lalais husi ne'e para ha'u, sai lalais husi TV ona para ha'u haree, oh, ka nusá. Sira sempre suporta ha'u, ha'u-nia família, tantu ha'u-nia família, ha'u-nia kolega, sempre suporta ha'u. Oke. Yang penting sá ha'u halo buat di'ak, sira sempre suporta ha'u. Oke. Selain husi programa ida ó lori ne'e, agora ne'e ó kan tama iha universidade. Ó-nia jurusan saida iha ne'ebá? Ha'u foti fakuldade Direitu. Ini halai ses husi ha'u-nia be karreira, ne'ebé mak ha'u hala'o daudaun ne'e. Ya gitu, ha'u Direitu mai sai aprezentadora, maun imajina took oinsá. Dook liu. Ya, dook. Dook liu. Ses malu. Ses malu liu. Bateria karik iha pozitivu ho negativu. Iya, negativu. Dan, ya, tanba saida mak ha'u hakarak sai aprezentadora iha ne'e, ha'u hakarak sai aumenta de'it ha'u-nia esperiénsia. Ne'e para nanti kuandu eskola hotu ha'u buka servisu karik, ka ha'u iha ona esperiénsia balun, ha'u sente kontente tebes, ha'u fó obrigada barak. Tanba ida-ne'e hanesan baze difisil, ida, atu iya, buka servisu ne'e difisil. Ida-ne'e base ba ó atu bele atinje ó-nia be karir ne'e, iya, ba ó ne'e iha kesempatan atu hetan servisu ne'e ada. Apalagi ó ho modal bonita, iya, matenek hanesan ne'e. Ema hotu-hotu matenek, tergantung ema nia inisiativa atu estuda, ema nia inisiativa atu buka servisu, ne'e kan. Ya, depende ba ema ida-idak, fali ba ema ida-idak. Loos, loos, loos. Jadi, oinsá mak ó bele fahe ó-nia tempu ho eskola ho ó-nia servisu? Atu fahe tempu sih, ba ha'u-nia eskola no mós servisu nian la xoke malu ida. Ya, tanba baibain ami syuting tama loraik. Entaun, iha tempu atu mai syuting no mós ba eskola. Selain husi ida-ne'e, iha atividade seluk ne'ebé mak ó hala'o atau sai hanesan project model ruma atau apa gitu? Foi primeira vez sih hamutuk ho Kak Zilo, ya, Kak Zilo makeup ha'u iha. Ya, Kak Zilo nia YouTube. Ya. Foufoun Kak Zilo. Ya, ya, launching primeiro launching YouTube, ya, primeiro YouTube. Foi primeira vez ne'e ho Kak Zilo sih. Kak Zilo makeup ha'u, no mós sai nu'udar Kak Zilo nia model. Foi ha'u-nia esperiénsia primeiru hamutuk ho Kak Zilo no sai model. Agradese, obrigada barak. Oke, Kak Zilo, ha'u mós fali Kak Zilo. Atu seda. Siap, siap. Apa? Ohin Kak Zilo husu primeiru, husu dehan katak produk ne'ebé mak balun la cocok ha'u-nia oin, ha'u-nia oin sensitivu. Feto barak ne'e kuandu makeup, makeup hotu pasti jerawat sai barak. Oke. Ne'e ka lae, jerawat sai barak. Ne'e Kak Zilo tips saida? Primeiru, kontrola ita-nia kebersihan sasán makeup. Jadi, sebenarnya hanesan ami makeup artist, setiap brush ho esponja ne'e lebih sensitif karena wainhira ha'u makeup tiha ó, depois ha'u makeup fali ema seluk, ha'u la fase, ha'u la hamoos, ne'e kan, ida-ne'e orsida iha kuman iha laran. Kuandu kuman ne'e iha ne'e iha kait fali iha brush ho esponja, ida-ne'e wainhira ha'u touch fali ba ema seluk nia oin, bele kona ida-ne'e. Maibé la signifika katak ema ne'e mak la cocok ho produtu. Oh, maibé komprende sala. Jadi, produtu hotu-hotu ha'u sente cocok-cocok de'it ho ema, cuman iha balu ne'ebé ke memang la cocok. Artinya, ema balu halo perawatan kulit hela, depois sira uza kreme ne'ebé sembarang, la iha konsultasi ho doutór, entaun ida-ne'e kan bele estraga hotu sira-nia kulit. Oke. Maibé, agradese tanba ha'u durante ne'e ha'u makeup imi hotu ne'e nunka pernah mengeluh katak ha'u-nia makeup ne'e estraga imi-nia kulit. Maibé ha'u iha uluk base ida. Jadi base ne'e rahasia ha'u-nian. Ha'u uza nia kemasan ne'e iha Make Over nian, maibé iha laran ne'e la'ós ninia asli ya, guys. Ha'u uza ne'e rahasia ha'u-nian. Tanba ida-ne'e mak la estraga ema sira-nia kulit. Liu ha'u-nia kliente durante ne'e sira-nia kulit ne'e nunka estraga. Ya, tanba ne'e mak ha'u gosta Kak Gino makeup. Ya, gitu, ya, so. Kak Gino. Jadi Kak Gino, selain sai hanesan makeup artist, Kak Gino iha servisu balun, hanesan side job ruma ka lae? Ya, iha. Iha maibé ida-ne'e hanesan iha weekend de'it. Agora ha'u atu book fila fali matan, nune'e tenke fokus ba matan. Nonook lai sementara waktu, ha'u fokus tiha uluk iha matan ne'e, depois maka ha'u sei husu tan pergunta ida rua tan ba nia. Okay guys, so this is the final look. No ha'u sei husu nafatin nia atu fó nia mensajen ruma ou tips ruma hanesan maluk sira ne'ebé hakarak aprende sai aprezentadora. Bele haree iha programa GMN iha loron saida? Sesta. Sesta, loron Domingu tuku 6 loron. Bele haree langsung direta nia performance iha ne'ebá. Ba maluk sira ne'ebé maka hakarak aprende aprezentadora, i bele fahe ó-nia esperiénsia. Sebenarnya sai aprezentadora ne'e buat ne'ebé Fasil ou la fasil, iha laran hotu sih. Importante liu confident. Espresa sai nafatin ita-boot sira-nia talentu, lalika moe ida, improve ita-boot sira-nia talentu. Ne'e saida de'it ita halo sempre la'o boin nafatin. Ya, ne'e loos. Jadi hanesan maluk sira ne'ebé mak hakarak show up imi-nia talent. Iya, talent. Jadi labele moe, nia xave ida primeiru ne'e maka fiar an. Fiar an, ya. Ya, fiar an. Jadi maibé fiar an labele terlalu fiar an demais. So, saida over tiha mós la di'ak. Jadi fiar an ne'e tenke kontrola. Ya, kontrola nia fiar an ne'e. Ya. So, ya, ha'u sente to'o ba ne'e de'it, edisaun ohin loron ne'e tama de'it atu halo konten ida-ne'e makeup look. Obrigada barak ba Kak Zilo. Invite tiha ona ha'u kolabora ho Kak Zilo. Yeah, of course, you always be my partner collaboration makeup. Thank you. Oke, di'ak maluk sira, to'o ba ne'e de'it ohin loron edisaun ida-ne'e ha'u halo makeup ho Q&A ba nia ohin loron. No ha'u espera katak maluk sira gosta ho vídeo ida-ne'e, bele fó hiburan ba maluk sira no fó inspirasaun ba maluk sira ne'ebé ke asiste vídeo iha ha'u-nia konten ida-ne'e. No keta haluha like, comment, share, and subscribe. So I'll see you on my next video. Bye bye. Thank you for watching.